Jotono lamsokha kok hwnkhe haise, miya thangnai salo kaisa IPFT ni twiwi, IPFT o kaisa chini Tiprasarok joining khlaimani, IPFT bodolo Tiprasarok joining khlaimani, abono twiwi tei ulut pulut, ulut pulut dopharok wnglai tongkha, tei chini Tiprasarok ayang waisa, yang waisa wnglai tongmani no kisa ang sai khna rwnai, hwnkhe haino hai aboni bagwi ang ma phaiphirkha, hwnkhe naidi chini Tiprasarok, chini dopharok, chini Tiprasarok ayang waisa, yang waisa, miya 175 family voter, 175 voter miya IPFT o joining khlaikha. Hwnkhe Tiprasarok a kisa ni bisingo se ayang waisa, uyang waisa, yang waisa, yang waisa. Hwnkhe dophani bagwi samung tangnairok da abo, na dophani bagwi samung khlainairok da abo, na tamoni bagwi abo hai khe ayang waisa, uyang waisa wnglaikha. Hwnkhe ang aboni reason sai khna rwano. Hwnkhe jokhon manya wngkha, jokhon Tipra Motha o tongwi saktarjakya, jokhon manya wngkha, kunu manna kwrwikha, amtwi bororok se ayango thango, uyango thango, je sorkar phaio uyango thango, uyango thango wngo. Obo dopha mwthangnai bororok ya. Obono Tiprasarokni bagwi, Tiprasa kiching Tiprasano, Tiprasarokni kunu develop khainai rok ya omtwi bororok. Kokai haisi. Hwnkhe norok uansuk naidi takhuk tei bukhuk chwng, khajani takhuk tei bukhuk chwng norok uansuk naidi. Obo hai bororok jodi no je kunu party o thang phano borokni kunu sep kwrwi. Borok a jaga bo manya hwnkhe a jagani bo borok baklai thangnai haisi. A jaga bo borokno saktarjakya, borokni kunu manna kwrwikha hwnkhe borok baklai thangnai haisi. Jemon tabuk sana thangkha hwnkhe chini Tiprasarok kisa tiya o se, kisa tiya o se khondo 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 wnglai tongo. Tamni bagwi hwnkhe obo dopha mwthangjaknai, obo dophani bagwi obo samung tangnai, omtwi bororok hwnkhe joto Tiprasano ang saya, omtwi bororok hwnkhe kunu Tiprasani bagwi borok kunu sai manya. Kunu bongni thani Tiprasani manthai tamo tong, bwtwi tamo, Tiprasani thansa tamo, abo borok sai manya. Borokni ang manna se, ani pocket okpungna se. Ang jemon tabuk nini jekunu sorkaro phaikha, mankha, o manya hwnkhe no tei keha jaga baklai thangkha. Abo dophani bagwi samung khlaiya omtwi bororok. Abo dophani bagwi samung tangya omtwi bororok. Pura 100% di sao, obo hai bororok jodi no borok ang jesa dopha phano thani, jesa dopha phano surrender khaidi, khaya phano tongdi, Tiprasani khondo khondo wngwi chini a kisa sao se thansa wnglai manlaiya, a jaga ni jaga bahalai tongkha, a jaga ni jaga thanglaiwi, mwkhrarok jemon buphango thiting lolai thiting lolai wngma hai wnglai tongkha hwnkhe chini Tiprasarokni tamo tong sinai sa thinango. Chini thinango tamo tong sinai? Chini Tiprasani tamo tong, tamo wng sinai? Kisa o se baklaio, thanglaio, o jaga thangwi selaio, party selaio, omuk wnglaio, uro bo tini phaikha BJP o join rikha Tiprasa, 70 voter bongni dophani borokno jotoni ek kok norok nuda nukha. Yango bakhlaio, uyango bakhlaio, bongni dophani borokno nuda nukha ba. Borokni dophani bororok, kubuni dophani bororok, kungthai kolokrok, borok jibono phano obo hai rok khai chini Tiprasa hai wngya. Ang joto Tiprasano saya je thangnai obo je wngnai ni kokno sao. Tamoni bakhlainai ba, tamoni thangwi party colour senani ba, party jotono kaham, party jotono kaham, leader se hamya, tolani leader, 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 leader hamyani bagwi se obo hai wngo. Jokhon nini BJP phano party wngthun, Congress phano wngthun, CPM phano wngthun, Tipra Motha phano wngthun, joto party no kaham hai se. Joto party no kaham. Kaisa party phano hamya hwnwi kwrwi. kaisa party no phano ang hamya hinwi nukya khu. Leader se hamya, leader, leader. Borok bai borokno nasle laiwi kon laio. Borok bai borokno nasle laiwi unsuru laio. Hai si, party joto party no kaham. Khajani takhuk tei bukhuk uansuk di. Chwng party no torjagwi, chwng ahai rai, ahai rai mannani bagwi, soknani bagwi, chwng abo hai khe aswk khe chwng chini tini Tipra Motha ni tongmani khana BJP thangkha, BJP ni tongmani o Congress o thangkha, Congress ni tongmani IPFT o thangkha. Abo tamo reason? Tamo develop wngnai? Tamo develop wngnai? Jani jani hamjakmani gonotontro jesa phano khaimano, ang bo saimano. Hai si. Jotono siwo jani jani ichha je khainani khaimano. Hai phano obo hai rok kai chini Tiprasa oroi poroi, oroi poroi, oroi poroi selai tongkha hwnkhe buphuru se chini manthai soktaino chwng khai chwng salaiwi akoi chwng bomo hai khe chwng tonglai sinai se kha. Buphuru kai chini manthaino chwng sanlai sinai. Buphuru kai chini manthaino chwng tikhlai lai sinai. Dopha se thansa wng maya, dopha se ek wng maya, oroi poroi, oroi poroi wnglai tongkha. Kunu lab kwrwi khajani takhuk tei bukhuk song. Kunu lab kwrwi, uansuk nai di jotono. Tei ang sana muchungo, jara chini Tiprasa rokni bagwino ang kok sanani ma phaio. Jotto Tiprasa kha gwnang rokni bagwi khao nango, Tiprasa rokni thinango. Chwng kaisa dogano thangdi, chwng kaisa dogano thangdi, cycle beradi, bike beradi, bongni jaga mang. Bongni sadin mamang. Kaisa jaga bike accident wngdi, kaisa jaga o gari thutaidi, nini chaya. Nini chaya hai se. Nwng jeswk phano side wng tongdi, nini chaya. Kaisa jaga o nwng nini kaisa jaga phano nwng chari maya. Nwng kaisa jaga dogan kinaro thala bongni dogan kinaro nwng bike gari beradi. "Ei, uikhine nai, uikhine nai, uikhine nai," hinwi hinjago. Tamoni bagwi hinjakha? Chini dopha thansa kwrwini bagwi hinjago. Chini dopha thansa kwrwi. Dopha bo thansa kwrwi hinkhe chwng bongni kungkolok jotono chini jagano sek palaiwi chini joto Tiprasa rokni mota moti jagao habwi ADC area phonto se hap tongkha bongni bukung kolok rok. Hinkhe chini Tiprasa khe tabuk se aro bo selaio, aro bo selaio, aro bo selaio, bongni dophani borokno sema da nukha. Nuk da nukha bongni dophani borokno sema nukha. Tini ahai jaga joining khaikha phun 70, 300 poribar. Tini ahai jagao 700 poribar joining khaikha phun sabono nukha. Sabono nukha hino, sabono nukha obo hai. Obono ang sana muchungo joto Tiprasa rokno obo hai ta wngjalai. Chwng kaisa kaisa party bo chwng khalai maya ang bo sio. Kaisa kaisa party no, kaisa kaisa party bai tong maya. Besi tongkha hwnkhe hamjaklaima paio. Besi a borok borok bai tongkha hwnkhe kwthalaima paio. Ang bo sio. Hai phano chini dopha le omo hai khe mwthangjakya. Tini IPFT o joining khaikha. Nini IPFT ni kha mana se nwng koi din somoi nangrano. Nini IPFT ni decision bo bahai khe choli nwng abo se koi bwswk somoi nangrano. Ang IPFT joining khaimano ang chajak wngmani kok ya. Karon dophani chini Tiprasa borok rok tamoni tini oro 70, tamoni tini oro 80, abo hai wnglaina ba. Chwng chini party no ta torjak di. Party no bisi torjak, ta torjak di. Kok khe hai si. Chini party no chwng torjagwi no chini Tiprasa bisi oroi poroi, oroi poroi, oroi poroi wngo. Bini bo bo chama sao, bini bo bo chama sao. Joto Tiprasa rok sio hai si. Develop chini Tiprasa rok mota moti tabuk prai no develop wngkha. Prai no sika. Pora gwnang bo aswkno MBBS bo aswkno tongo. Chini doctor, engineer sob joto chini police nini darka kotor kotor chini joto no tongo. Hai phano chini Tiprasa rok khe tamo kicha tiya saka nai khe tola khiklai rijago. Chini sir Prasanth Kanti bwswk rank o tongmani tamo khlaijakha? Chal bai chal rijagwi tola khiklaiwi norwi rohorjakha tabuk khai. Police kok ya khai tamo kha ba? Bini tamo reason tongsi, bini tamo power tongsi ba? Powerless khe rikha bwle bono pura. Pura powerless khe rikha bwle. Sana thangkha hinkhe obo hai wngo. Nwng tini Nwng tini BJP khaidi, nwng tini Tipra Motha khaidi. Nwng jokhon te rajator nini mukhyamantri chanani, mukhyamantri chana khe bad sirigra di chini Tiprasa rok. Chwng mukhyamantri chamani age se chwng swbai rijago party o bo. Mukhyamantri chamani age se chwng khiklai rijago. Mukhyamantri chanani digi thangkha mo borokno muti karikha hwnkhe, bono musuk mo buto mono bono jidi rikha hwnkhe, bo jidi kha hwnkhe mukhyamantri ma chao. Obo hai borok chini Tiprasa bo kwbangma CPM ni amalo bo wngkha, tei obo hai wngkoni joto nitini amalo no wngkha. Haiphano tola o khiklaiwi, tola kwlaiwi ma phaio, fail kai rwjago, fail kaiwi hai si. Hwnkhe ang to tini bisi kok sana phaiya, kaisa kwrwi kereng, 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 kereng wnglai tongmani no aboni bagwi se ang sana phaio. Hwnkhe tei chini sana thangkha hwnkhe chini Dara Poritos bai Dara Murasing borok kwnwi no, borok kwnwi bo belai dekhaklaiwi ang swkangni video bo saka, tabuk bo haino hai kisa ma sapirnai, borok kwnwi no belai kheno ayang uyang, ayang uyang bo lukurok bo post khaikha, reply bo rilaikha. Dara David Murasing bo rikha reply, Dara Poritos bo reply rikha. Reply, reply rihin, rihin ba tamo ba? Nwng bai ang kutuklaiwi salaiwi tongwi tamo lab ba? Chwng Tiprasa kiching Tiprasa walaiwi, suklaiwi, kutuklaiwi kunu lab kwrwi. Kubuni dophani borokno khai thaisa swk da sarak? Sa sarak? Kubuni dophani borokno khai thaisa swk phano kebengwi sarak ya, jottono bumakhang ahai khe tola bom bomwi ma tonglaio chini Tiprasa rok. Kokai hai si. Joto Tiprasa rokno, chini prai Tiprasa rokno ang nugo, kubuni dophani borok bai khe kok sarak ya, thangrak ya, obo hai mangsing wng tongo. Hwnkhe tei tamo khaiwi chini Tiprasa rok tamo khaijak sinai tei gari gura pherei bo chini Tiprasa no chai tong phano chaya khiklai rijago bongni jaga wngwi. Chini kaisa bus gari, nini Maruti gari o phano kai phaidi, auto phano kai phaidi, chini Tiprasa rok nini jatra jat khlaijagwi bo obono, obo jatra jat khlaijakma to bwswk se bang tongna sarakya rok. Hwnkhe naidi khajani takhuk tei bukhuk chwng uansuk de, chini Tiprasa rok bwswk kai khlaijagwi tong. Chini Tiprasa rok bwswk kai kubuni dopha bai samung chaya khlaijagwi tong. Nono nini thani manna phuru kai borok hai se dada dada mama mama kaka kaka nini thani seklai twlangnani jes kai phano hai se. Bahai khe nini thani seklai twlang man, bahai khe nini thani twlangwi ang bahai khe tongwi, bahai khe nwng bai nini thani ang nini rangno ang tikhlai man, obo se bongni khe chesta. Chini borok khe tamo rang tongwi bo nini, chini borok hai Tiprasa rok hai bagan kwbang, nini jatra jat kwbang, joto Tiprasa rok chini dophani borok rok, chini borok rok rang mano hai si bong slai. Hai phano chini borok rok tongna rwngya. Hwnkhe ang aborok to aswk sana thangya. Hwnkhe Tiprasa rok oroi poroi no se ang tini sanani phaio. Tamoni oroi poroi wnglaikha aswk, tamoni aswk oroi poroi ayang uyang, ayang uyang wnglaikha. Hwnkhe tini bo ayang uyang, khwna bo ayang uyang, khwna soni risa o no. Tei keha jaga selai ano. Tini ang o jaga tongliya. Mo niti hamya. O jaga thangsoka. Tini ang o jaga tongsoka. Ari mo bo swngya bwle atwi atwi. Tam mendra mana tong wnglaiso. Are manna bagwi, manna bagwi bo khlaidi, manyani bagwi bo ta khlaidi. Manna bo nango kom bes, chwng mankha hwnkhe se chwng, jemon chwng tabuk kom bes tamni chwng chaya hwnkhe to chwng chawi se chwng samung khlaina bwle. Manna bo nango kom bes, ojuno tongo ekta khai kok hai se. Chwng manna bagwi simi bo ta khlaidi, manyani bagwi bo aswk ta khlaidi. Chwng manna bo nango kom bes, chwng naharna bo nango, chwng somano tontro o tongna nango kok hai se. Tobo phano ang tini maya bai bo kha ta koilaidi, ang tini manma bai bo kha ta koilaidi. Hwnkhe obo hai hwnkhe chini Tiprasa dopha tei mwthangjakya. Jotto ani bo chaya tongo, ang nakardi ani bo je kok samani chaya tong hwnkhe ano nakardi kok hai se. Hwnkhe tobo phano ang lukurok thani o Tiprasa dopharok oroi poroi jemon tabuk party kala rok selai tongmani, Da Poritos no bo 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 kha koi rikhlai thangkha BJP o. Tini ano naikoljakya, leader rok saktarya, leader kwtal kwtal rok joto se borok bai mang se samung khlaio. Ano khe saktarya sanai kwrwi, obo hai gothona choli tongo. Obo hai bo wngo, obo hai bo wngo, jara abo hai bai bo kha ta koilai di, joto Tiprasa rok thansa khai tonglai di. Chwng buma bupha se thansa khai chabwi tong maya, buma bwsano se. Bihik no se chwng kok khna ri maya, kubuni chwla bai khar thango. Chwng joto Tiprasa no chwng kok khna rwna hwnkhe bwswk jora twi samung khlai nangno, abo se chwng uansuk lai di kok hai se. Chwng buma bupha chwng thansa, bwsa biyang, buma bwsa chini atiyo sojon se chwng kok khna lai maya, chwng wala laiwi, chwng chilak birak chirak birak wng thango. Hwnkhe buino kok khna rwna ba bohot kok tuk ble. Buino kok khna rwna ba bohot kok tugo. Amswk sujaya kaisa borokno sepengwi, kaisa borokno achuk riwi, o jaga samung khlaiwi kaham khlainani bagwi hinwi nwng kok sanani aswk suja mone ta khaidi. Joto borok baino tongwi choliwi khuktwi monogwi abo hai khe tonglaijadi. Chwng tamono nwngbo uansuk di kisa, angbo uansuk di kisa, hwnkhe se chini o Tiprasa rokni chini Maharaja sana thangkha hwnkhe Maharaja no ma hinnai. Chini Maharaja, chwng Maharaja kwrwi hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rokni bwswk halo kwlai khamu. Chini Tiprasa rok ang mwtwi khe kok sai tongna nangla khamu, ang mwtwi khe borok bai sinijak tongna nangla khamu. Kaisa jagao thangwi nwng kok sanani chirigwi nwng abo bondo se wngma thangkhamu. O Maharaja aswk samung kotor khlaikha, aswk sini rwkha Tiprasa rokno hai se. Ang bono khai ang hamya hinmaya 100% guarantee riwi sao, chini Maharaja wngkono, chini Pradyot Kishore Maharaja no bono hamya hinmaya, tamni bagwi belai khe Tiprasa rokni bagwi samung khaikha. Belai khe Tiprasa rokni bagwi sak tarkha, hai phano Tiprasa rok oroi poroi, oroi poroi, oroi poroi kok khwnayani bagwi, to leader rokno kok khwnai rwmayani bagwi obo hai decision o thango. Hwnkhe bini bokhorogo bwswk, bwswk tamo khna bini bokhorogo. Chini agini siri sisti rok, chini agini siri sisti rok, chwng to cherai cherai siko, chwng kunu aphuru sai manya. Aphuru no hoite chini Agartala sohorrok chini raja, chini rajbongso chwng, chini bororok chwng chai phaimani naidi. Tabuk chwng buini bongsoni borok se raja, rajtontro, raja wng tongsio. Buini dophani borok se raja wng tongsi ble. Nini dophani borok khai oroi poroi, oroi poroi, oroi poroi, oroi poroi hinkhe kubuni dophani borok ba raja chanai ble. Kubuni dophani borok ba raja chasinaino, raja torwng sinaino. Abo chwng tam khainai? Chwng kisi sao se, kisi sao se chwng. Aro kisa khaklaio, aro kisa khaklaio, aro kisa khaklaio, aro kisa khaklaio. Nini vote phuru bo haino. Tini o jaga BJP tongkha, khna Tipra Motha thangkha, tei kaisa Congress o thangkha, tei kaisa CPM o thangkha, hwnkhe bwswk khakjak naigradi. A Tiprasa kichani bising se bwswk khaklai tong. Hwnkhe tamo khai chini Tiprasa rok ba obo hai develop wng sina ba? Tiprasa rok bo tola no ma tong sinai. Tiprasa rok kunu saka kanani kunu decision kwrwi kha. Tiprasa rokni kunu guideline kwrwi kha. Tiprasa rokni guideline hinwi ang kunu jaga phano nukliya. Tiprasa rokni guideline tomung chamung jotto se Tiprasa rokni hal hamya tabuk. Hwnkhe oboni bagwino ang tini sanani hinwi tei se ma phaiphirkha hai se. Hwnkhe ani kok bo chaya tong hwnkhe ano nakar di, jotto Tiprasa lukurokno ang nakar sano. Chaya tongkhe ani bo jotto boroknino chaya wngo, jotto borokno chao, hai phano jotto Tiprasa rokno chapjagwi tonglai di, abtwi hwnkhe se chini dophano chwng tei kicha da chwng narwkmano abo chwng chesta khlaina nango kok hai se. Hwnkhe tei aboni yagulo naidi. Chwng bwskango Agartala o Congress, TMC Congress bokhok laikha BJP bai, BJP rok Congress ni Trinamool ni party office no bokhok laikha. Bongni dophani borok party bai party no wnglaio abo khai, hwnkhe abo bo kaisa party no twi no bulai toklai wnglaio. Jokhon te vote gana, jokhon te nini omo omuk somuk gana, aphuru hwnkhe chini Tiprasa rok bwswk oroi poroi, bwswk bulai toklai, bokhorok phati, bike sokjago, gari sokjago, nini nana kom region pijon wngo, kaisa ba gulai bai kogo, kaisa barok twi koklaio, Obo hai chini Tiprasani bising mangno 100% nukjago. Chwng tamoni koklainai, chwng tamoni bokhorok phatilainai, chwng tamoni bike soknai, ani khajani Tiprasanino sokjago, sokka hwnkhe, ani khajani Tiprasanino kokjago. Bini bokhorogo thangwi nangwi kha hwnkhe, bobo dukhu mankhe bobo jolio. Sabo kokjakha, chini Tiprasano kokjago. Chini Tiprasa bai Tiprasa se koklaio. Tamo lab wngkha? Tamo lab wngkha? Kunu lab kwrwi. Tiprasa bai Tiprasa tamni dekhaklaiwi chwng obo hai wnglainani ba? Party no torjagwi chwng mura tisalai, gudal rua nini jater jat, phelek selego nini buphung dawi swnamwi, twlangwi kotor kotor manwi twilaiwi, aire tini Tipra Motha, Tipra Motha tini o jaga tong hwnwi, IPFT rok thangkha ba nini BJP phano thangkha. Ei chini Tiprasa bai Tiprasa khe obo hai khe walalaio, bolaio. Norok nai naidi 100% obo hai wngo. 100% obo hai wngo chini Tiprasa rok. Tini o jaga meeting khlai tongo, 14 jona. A jaga thangwi tini samung hamya khlainani hwnwi lama kasui ari mas riwi phas phailaikhe durklilaiwi. Obo tamo lab wngkha? Kunu lab kwrwi, tai chwng kok khwnarwi manlailiya, tai chwng kokno chwng tai bandilai malailiya, tai kebono chwng kuk charwi maliya, kebono chwng salaiwi bo, chwng sana sawi bo hamliya. Tamoni obo hai wnglaikha chini Tiprasa ba aswk, ang le abo aswk uanasigo besi. Khaiya khe khaiya, nilar khe aswk tongdi. Khaina khe khainani khaiwi tongdi. Tini uroi poroi, tini oroi poroi, yang, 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 abo le belai no chaya kwlaijago ani mote khe. Tamoni nwng tini 70 voter, tini 80 voter, khwna 90 voter, obo cha chakha ba? Obo cha da chakha Tiprasa rokni bisingo. Obo hai rok joining rok khwnana muchungliya ang le. Aswk khe seleng khe. Lamani party chini dophani bagwi samung khlainani bagwi obo hai borok rok chini dophani bagwi samung khlaiya. Nwng saichung, ang saichung kok samai kunu lab kwrwi o jaga o. Tai kaisa bo tai nwng saichung saichung no tai 2 lakh, 3 lakh borok no nini a kok no kok thaisa phano nahariya nini. Tamni kok nahariya wngna nang ba? Tamni obo hai wngnani? Chini Tiprasa rok omtwi wngwi no chini Tiprasa rok kwlwgo. Dopha kwlwgo omo hai wngwi no. Kunu khai phano chini dophano tai mwthangnani moto tai uansugwi kunu khai phano tubunani moto kunu kwrwi. Dopha, dopha, dopha hwnwi kok sao hwnwi hinana ano. Niti kalar o bolaio, toklaio, jatra jat wnglaio. Chini Tiprasani bisingno bising mwtaibo, jemon mwtaibo wnglaio. Chini tamo swnam swnamwi tei kaisa bo saka, Korno Bijoy bo sasokha, ang se Maharaja, Maharaja, aptwi nokhor sokha viral do. Chini Tiprasani bisingno abo wngsokha, raja seklaio a jaga bo. Hingke tei nai nai di, tei aboni bisingo tongo kwbangma jagano, nini o, tamo hinani bono, tak nokhor sokha, ma ama Kalida hwnwi tamo nokhor sokha, bwrwi khoroksa Jomatiani bisingo phun achaisong. O Jomatiani bising nokhormani thanglai sokha, satrai soklai chini bororok khulumlai sokha, uda ang soda sok hwnma hai. Ari, nwng obono se aswgwi maniwi tongmani kha hwnkha hwnkhe, nwng chini dophani mwthangnani bagwi kok sanaino khe nwng mas maniya. Obono khe tamo manwi manilai tong sokha. Ulta. Hai hai ulu khe satrai soklai. Borok kwthangno satrai soklai kota chini Tiprasa rok. Wngkha chini dopha bo mwthangwi mansoknai phunbo. Mwthangwi phunukmani pore se o kokno sadi. Dophano mwthangwi mannai hwnwi sao bo. Chini Tiprasa rokni no yok sari mannai hwnwi nokhor phaisa kota kisa Mata Kali hwnwi. Chini ama Mata Kali hwnwi nokhor phaisa kota. Dophano mwthang mannai phunbo. Dophano mwthang mannai hwnwi mwthang phunugra de. Nono bo jotto borokno hamjakgo, jottono bisas khaio kok hai se. Dophano mwthangwi maya sani kok ta sadi. Dophano mwthangwi manmani pore o kokno sadi. Ang mano, ang mano, ano oro rugi hamo, omok somok abo ang manibo. Rugi hamoni naro thikno, dophano mwthang manmani, dophano ang Tiprasa rokno yok sarina bagwi ano oro phaja phaiya hwnwi sai tongo bo, kaisa kaisa news o. Nwng dophano mwthangwi manai, nwng dophano mwthang phunugra di. Er pore se nono bisas khaio bui. Jotto hajar Tiprasa rok, lokho lokho koti koti Tiprasa jotto nono aphuru satrai sogwi khulum mano hai se. Dophano nwng mwthang manai hinkhe. Naile abo tamo soklai takhai Tiprasarokni manthai, manthai mannani, mannani, mano, mano, mano wnglai satrai soklai tongo khe. Aro khe bo tei manilai borok kwthangno manilai tong swba. Ari, chwng sana thangkha hwnkhe, chwng tamno sanani ba? Ang bisi kok sana thangliya. Kaisa kaisa bosor brung brung 10ta 15ta obo hai khe chini Tiprasa dophani bisingo nokhorwi phaio, achai phaio. Bongni dophani bisingo mwtai, mwtai achaio, omuk achaio, jatra jar achaio hwnwi khwda khna kha ba. Dophano yok sarwi manai otwi jaga thangwi, otwi jaga thangwi, o swkango, swkango, sabo thwimani, dojar bai naitokmani, bura thwimani kwlwgwi, a romna hwnwi thangma jagani. A jaga bo rutugwi kari manphu. Otwi jaga se hinwi sai tongo. Thang naimani news media se bwswk thangkha. Tamo, tamo mankha aro, tamo mankha, tamo sai mankha bo. Kubuni jaga pukur kinaro se manna bwle. Kunu no bisas khaina kok ya, khajani takhuk tei bukhuk song. Obo hai, obo hai rokno, obo hai, obo hai Santikali distino abo kisa kisa swrwngwi jotono samung khlai mano, obo hai rokno Tiprasano yok sarwi mano hwnwi samani no ang bahut chajakya, bahut chajakya. Khalai phunukmani pore joto Tiprasa rok bisas khainai, joto Tiprasa rok samung khlainai, kaisa kaisa bosoro omo hai 10ta 15ta chini Tiprasa nokhoro, 10ta 15ta obo hai, obo hai ang twi mano, omuk somuk mano hwnwi obo hai Tiprasa rok nokhoro. Omtwi rokno kunu bisas khaiya. Haisi 24ta, 25ta, bosoro kaisa kaisa khai, bosoro duita khai, chini Tiprasa dophani bising nokhoro, kubuni dophani bising nukya ang. Ari, tamo obo, obo, obo nokhorwi obo khlaima bai tamo reason tong? Tamo reason tong? Chini rugi ba tabuk chwng sar manwi chamani ba chini bisingma kiyoro, omuk kiyoro, chwng ba abo sar jibon sar ni manwi chao hwnkhe ba chini borok ba tei borokni bising ba tei ba ruk ba wng sinai ble. Hwnkhe ang bisi kok sana thangliya, dophani chapjakmani twiwi abono bisi ang ani kha kiyorjago. Karon hwnkhe chini Tiprasa dopharok thansa khai tonglaidi, joto Tiprasarok oroi poroi tanglaidi, aswk uyang uyang, uyang uyang tanglaidi, hwnkhe abono ani koimung, hwnkhe ang oswkno kok saui tini bo ang mwthak risinai, o jagano ani kok mwthakjakha.